Apa bennengngi le polangngi tanggal amatena tauwe, Pak. Makkeda idi tossikopi tamate. Ai, namu ya bettato. I, engkana tu memmewa ka wewana sigajang, apalagi mega bangkung ko kampungku ya. Bangkung masepe. Engkana tu memmewa ka, to sigajang bana sappo kede. Magi je mu terus sigajang, kayak de po mate se sappo, engke tanggal mateku. Itulah hikmahnya narahasiakan Puang Allah supaya berusaha kita. Makanya ko engka malasa berusaha ki. De to sinawa di ko engka malasa, jamba-jambangi. Eh, sappo, lo mar rumah sakit kede. Elona mani Puang Allah Ta'ala sappo agi-agi. Napammu mati nataro jamba-jambang. Lo puda memeni. Eh, apa engka tu makkukkuewe de nango kisengi majappi-jappi. Sampai engka menre ko YouTube, malani wae. Eh, mala wae. Wae, wae. Nappa makkeda, "Hei, Nabi tidak pernah mencontohkan seperti ini. Ambil air terus baca." Lawi tero video makkeda ka, "Di mitu naka Nabi ta, di mitu ka makkoro." Onro de naro nissengi makkeda age baca, makkeda wani. Itu. Iya ko makkeda ki, Nabi tidak pernah mencontohkan seperti ini. Itu na contohkan Nabi ta makkoro, Pak, iya Nabi tadi nakeda. Sikanja'na air itu dibacakan ayat. Iya. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara." Allah turunkan Al-Quran sebagai apa? Asy-syifa, pabbura, Pak. Tadi saya sempat jelaskan, air itu kalau dibacakan Al-Quran, air itu bisa berubah reaksinya menjadi baik, bahkan bisa menjadi obat ketika selalu dibacakan Quran. Silakan coba, Pak. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Yang kami muliakan dan kami hormati alena gurutta, pimpinan Pondok Pesantren Salafi di Polewali Mandar. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiki engkae hadere, pammasena Puang Allah Ta'ala engka manemmukki si nappetotoreng siruntu maddeppungeng ri onrong mabbarakkae untuk papole siddi gau, yakni peringatan Maulid yang tentunya insya Allah dilaksanakan setiap tahun di masjid kita ini. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini, engkaki tau mancaji makkacoe okko Nabitta. Nailolongengngi asalamakengnge ri lino, lebbi-lebbi ri akhirat, insya Allah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng ilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta. Insya Allah matti ri seri mundinna Puang Allah. Jamaah Maulid yang de'na gaga pada-pada alabangeng idi to engkaewe maikutiwi peringatan Maulid. Bahkan wedding jaji siuleng melona de'na paja natajeng. Liwe' riona narekko melo imam maulid tau. Magi nasaba naissengi de'gaga barampe banna ajajiangenna Nabitta, sipa-sipa'na Nabitta. Sehingga liwe' riota. Na yakko engkaki mario bawang melo mammaulu, marioki melo rampe-rampe iyaro sipa'na Nabitta, saya yakin insya Allah surganya Allah. Magi wakkeda sini teman-teman lebih ke hadire. Kalau dulu sahabat sampai dijamin masuk surga, nasaba naita Nabitta, nappa naccoeri Nabitta. Tapi idi, de' nengka narita-ita Nabitta. Bahkan wedding jaji ri pallawangetta, jangankan makkeda irita langsungi, nippi bawang Nabitta, kira-kira marejjing mupa ri seseta. Inippi Nabitta, ita Nabitta, nannippitta. Nah, nasaba nigi-nigi mannippi siruntu ale malebbina Nabitta, yakinkan bahwa itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. De' nengka nanippi, aja memang nasengngi siruntu. Tapi kita ini lebih yakin. Iyako makkeda Nabitta, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Palai to engka mitaka, nanaccoerika, niga nakenna ero sahabat. Tapi de' naengka miro haddese'e. Tuba, wa tuba, wa tuba. Justru ekkatelli nateppu Nabitta palai, saroi, mennangngi. Siapa itu? Yang tidak melihatku tapi mengimaniku. Liman lam yarani wa amana bi. De' nengka nitaka, naiyakiya naccoerika, naseng Nabitta. Idi maneng nakenna. Na iyaro ko melo yaccoeri seddi tau, de' nacocok yaccoeri ko de' narissa-rissa makkaniga iyaro tau ero. Nah, makanya kalau ada pernyataan mengatakan, seandainya maulid itu bagus, tentu para sahabat melakukan. Tabe, de' namaulu sahabat e nasaba naita langsungi Nabitta. Aga pilo mamaulu karena naita langsung Nabitta. Ko idi kasi, na degaga mauli, de' nisseng makkeda, jangankan makkeda sipa'na, ambo'na lagi Nabitta mega to de' nisseng makkaniga asenna. Megangngi asenna artis e risseng, pejabat e, ni keluargana Nabitta. Coba. Nah, seterusnya, maulid ini, Bapak sekalian, alena Ibnu Taimiyah sendiri mengatakan, nah, di dalam kitab Iqtida As-Siratal Mustaqim. Aga naseng Ibnu Taimiyah? Peringatan Maulid, di dalamnya ada mengaji dan tidak ada mengaji. Di dalamnya ada dakwah, mengajak orang kepada kebaikan, alhamdulillah. Ya. Di dalamnya ada doa, insya Allah sebentar doa. Di dalamnya ada silaturahmi, okkoni monro kesempatan to kasi siruntu-runtu pakkampongnge sibawa pejabat e. Siruntu pakkampongnge sibawa panrita e, diadakan maulid. Kenro-kenro kira-kira iye kalain-lain nagagai. Iya ko iya, deceng simata-mata ise'na maulid. Iya, diajak orang bersedekah. Ini kan sedekah. Iyaro mabberewe tello, mabbere sokko bawa sokko ikhlas lillahi ta'ala, maka yakin bahwa akan Allah pasti gantikan. Dena ditasalero. Jadi kesempatan besar. Aga naseng Ibnu Taimiyah, kalau peringatan Maulid seperti ini di dalamnya tidak ada maksiat, maka mendapatkan pahala yang sangat besar. Ini Ibnu Taimiyah bilang ini. Ya. Kalau Ibnu Taimiyah itu dia mengatakan termasuk imamnya salafus saleh. Dia mengatakan seperti itu. Tapi justru beliau mengatakan apa? Makanja ko to mammaulu. Terus maulid itu bukan hanya di Indonesia. Maulid itu bukan hanya di Indonesia, Pak. Ya. Termasuk di Irak, di Baghdad. Dulu ada ulama besar, ahli fikih, namanya Umar Al-Malla. Justru adakan maulid setiap tahun secara besar-besaran. Iya. Ko idi ko alhamdulillah, yakinga de'gaga yakkatai banna dakwah. Cocok ladde'ni yawe maulid teh. De'gaga bura. Iya. Okko ka Sengkang, Kabupaten Wajo, siminggu ka. Mappammula tama 12 Rabiul Awal, bulan Rabiul Awal, mammulu ni tama ko Sengkang. Sampai tadi malam saya di Wajo. De gaga bura, utanaiwi panitia masigi, makkeda ka, magi na de gaga tello, nasaba mancaji beppa manengngi. Cocok ni itu. De toro tu makkeda salai. Ya, akan jasa. Nah, ini ke ko makkoi, de betul-betul kita datang di sini, insya Allah mau dengarkan dakwah. Ya. Nah, narekko insya Allah, iya ko dene yulle malamana romatu rampewe, yang penting aja tabbiang manengngi, karena tu talolongan. Jadi mega kanjana sini tu mau malebbi keke. Iya. Seterusnya, iya le malebbina Nabitta termasuk makhluk Allah yang paling mulia dari sekian banyak makhluk Allah. Onro hebatna iyaro yasengnge Nabitta, Puang Allah Ta'ala sendiri rampai ri lalenna Korangnge, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad, coppo'na ki to makanja sipa'na. Seterusnya, Nabitta onro hebatna, onro kanja'na, Puang Allah Ta'ala massurangngi salawa'e. Puang Allah Ta'ala suroki massalawa okko Nabitta. Neke iyaro salawa'e, na Puang Allah Ta'ala jolo massalawa, nappa nassurang ko umma. Begitu hebatnya itu Nabi itu. Kalau Allah memerintahkan salat, Allah tidak salat. Allah itu perintahkan zakat, Allah tidak zakat. Allah perintahkan haji, Allah tidak haji. Tapi salawat, Allah lebih awal bersalawat. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nennia malaikatna massalawa okko Nabitta. Nappa nassuroang, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai sininna to mateppe'e, "sallu alaihi wa sallimu taslima." Makanya, tabe, namu iya mi bawa salawat e tatu barakka itu. Saya pernah diundang ceramah di Topoyo. Di selesai acara hari Ahad, tette 2 menreni oto engka yaseng Haji Baddu Solo. Tapi deni gaga wite ro, oto pipos, naseng ite. Ya, oto Haji Baddu Solo. Wettunna iyaro pengantara itu pole Belawa, melo menre okko oto bus e, upadang memenni, makkeda ka tabe, melo tulunga, assalawaki jo. Kede kasiaga, Ustaz, ka ke-10. Nah, walhasil tellu ka sibawa menrena. Melo inarapi jembatan bolong, pas melo turung otoe, mabbettu renna otoe. Maga tasedding ko turung itu na bettu renna. Iya ko oto de garenna, makkatenni massa meni ko Puang Allah Ta'ala. Wettunna mabbettu renna otoe, taddotte sapiri'e. Maga tasedding ko oto de ga sapiri'na. Ini napikkiriki. Jadi ero otoe lari ale. Lari ale otoe. Nappa nambai palla'na sebelah kiri jembatan bolong. Nappa tagili si namba si palla'na jembatangnge sebelah kanan, kuniro monro caddo otoe. Namegangngi watakkalena otoe monro ise'na saloe, na iye monro yase jembatangnge. Nah, waktu itu gaga koreasi otoe. Tapi ada keajaiban terjadi sebelumnya. 1 kilo sebelum terjadi ini, engka anak-anak terri ko otoe. Siapa aja terri jenne, sempa telinga mana penumpangnge nataro, engka na makere-kere, makkeda de igi keje gemma nero ni pammekko nanae. Sampai telinga mana penumpangnge, ternyata iya nanae matteddui, makkeda akan terjadi sesuatu. Selesai anak ini menangis, berhenti, pas terjadi toni kejadian ko jembatan bolong. Tapi tabe, saya dengar sendiri teriakan di mobil itu. Wettunna na maggalappo-galappo ni otoe, dua mi bahasa engkalinga. Aga iyaro, engka makkeda Allahu Akbar. Engka to makkeda Muhammad, Muhammad. Iyamiro dua. Allahu Akbar, Muhammad, Muhammad. Sebenarnya ini tauwe melo massalawa, tapi iyamiro kasi nilai teppu. Makkeda bamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Weh, taggattung oto ko jembatan. Jadi, orina monro ko yase ro jembatangnge, megangngi cedde ko yase'na salo, na iya monro ko jembatangnge. Alhamdulillah, termasuk kami diselamatkan oleh Allah dengan berkah selawat. Insya Allah. Nah, jadi memotivasi ki sebenarnya peringatan Maulid untuk berselawat. Iya. Nah, seterusnya. Iyaro ale malebbina Nabitta itu lahir pada tanggal 12 hari Senin, bulan Rabiul Awal, tahun gajah. Kenapa Nabi lahir pada bulan Rabiul Awal? Kenapa bukan pada bulan-bulan yang dimuliakan Allah? Ya, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, atau Ramadan. Bahkan orang Arab dulu, bulan Rabiul Awal itu dianggap bulan yang sial. Arab itu. Nanggai bulan sial itu bulan Rabiul Awal. Makanya Allah itu melahirkan Nabi, maksudnya lahir pada bulan Rabiul Awal itu bukan secara kebetulan, tapi Allah mengingin memuliakan bulan Rabiul Awal. Apa bennengnge jajiwi Nabitta okko Ramalang, tentu makkeda pakkampongnge nampe malebbi Nabitta, apa jaji okko uleng malebbi e. Bennengngi jajiwi Nabitta okko bulan Zulhijjah seumpamanya, akko memangngi bulan-bulan yang dimuliakan jaji. Tapi tidak. Bukan bulan yang mulia, kemuliaannya Nabi mengikut pada bulan, tapi justru bulan Rabiul Awal mengikut jadi mulia atas kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malebbi bulan Rabiul Awal nasaba nonroiwi jaji ale malebbina Nabitta. Nah, seterusnya, hari Senin. Ini juga banyak hikmah. Kenapa Nabi lahir pada hari Senin? Kenapa bukan hari Jumat? Sayyidul Ayyam. Indokna esso kaminang malebbi hari Jumat atau malam Lailatul Qadar. Bulan yang atau malam yang dimuliakan oleh Allah. Justru lahir pada hari Senin. Pada akhirnya hari Senin itu menjadi mulia. Saba jaji Nabitta essona Senin. Ya tosi ko gurutta Sanusi Baco. Makkedai, kenapa Nabi lahir pada hari Senin? Hari Senin itu adalah hari yang kedua. Iyatu pammulang essoe makkeda wahidun, Ahad, hari pertama. Ya? Ahad dari kata wahid. Ahad, wahid, iya moto tu seddi, hari pertama. Isnaini. Makkeda kidi Senin. Itu dari kata isnaini. Dua. Selasa, makkeda Ara'e Salasa, hari ketiga. Makkeda kidi Rabu, makkeda Ara'e Arba'ah. Empat. Nah, sekarang, magi ro naseng Nabitta lahir pada hari Senin, hari yang kedua, karena memang Nabi diutus oleh Allah untuk menyelamatkan di dua tempat. Aga iyaro? Dunia, akhirat. Jadi niga melo salama akkacoeri Nabitta. Jadi memang diutus Nabi ini untuk menyelamatkan manusia di dua tempat, dunia akhirat. Aja na taragu. Meloki salama linota, meloki makanja paklinota, akkacoeri Nabitta. Apalagi seri mundinna Puang Allah Ta'ala, fa insya Allah. Jaminan, Pak. Ya. Seterusnya, iyaro yasengnge maccoeri Nabitta, kegero gangka. Apa nange ayat ubacaki, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah uswatun hasanah, akkacoereng kaminang makanja. Aga riaseng maccoe? Tabe, iyasengnge maccoe, de na mesti pada-pada. Apa tabe? Dende orang pemutu makkeda, iya kongka tau turi naseng alena pada Nabitta, tabe, tabe. De tullai. Makanya pengertianna riasengnge maccoe, iya ko idi kapang maccio di? Maccio, maccoe. Maccio. Oh. Pada-pada moto ki pale massepe. Jadi massepe maccio mato. Aku ka sengka maccarama maccio, pusa tau. Oh, maccoe pale. Okko boleh makkeda tu maccoe. Iyasengnge maccoe, maccio. Wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokkaki. Tapi lalenna mo yola, maccio yasenna. Maccio. Apa koloki mappada pale Nabitta, idi tullei. Cidina teppuki sempajang tengnga benninna na bang Nabitta. Iya ko matekkoi Nabitta, sempajang penninna patajang. Matekkoi. Idi ko matekkoki namo sempajang perlu laba tona. I bottimi bali bolai na sojo je loro. Matekko sempajang penning 4 jam. Iya ko matekko-tekkomi 5 jam. Ko dena matekko 6 jam. Pekoni pale Ustaz, haruskah sama dengan Nabi? Tidak mesti sama. Kalau Nabi 4 jam, idi motoki ri tengnga benni, massempajang tengnga benni, 4 menit. Aja sejam, 4 mo menit, dua rakang. Itu sudah uswatun hasanah. Macconi to sen. Makanja pa ko mettai. Tapi ko makkeda lo kapang pada Nabitta, yo ko patajang Nabitta, mito ka patajang, tabe. Ulle marajin ta papole. Jadi ko engka tau makkeda harus persis sama Nabi. Inatu nangka makkukkuewe tu ri mela pada pada Nabitta. Sampai dia bilang apa? Baca Quran tidak perlu cium. De nengka naseng tu Nabitta ko pura mengaji na bau Qurangnge. Itu bisa menemukan apa terkelinga. De na perlu naseng gitu bau Quran. Iya tu naseng Nabitta. De nengka na bau Qurangnge ko pura mengaji. Makanya gurutta, sesanna panrita kade, de memang je tu nengka nabaui Nabitta Korangnge, Pak, dega Korang wettunna Nabitta. Pekko cara me nabau? Dega Korang wettunna Nabitta. Iya wettunna nengka Nabitta, Pak, tabe, dilarang orang menulis Quran. Tak boleh ada Quran. Tak boleh. Selama engka Nabitta dega Korang. Jadi pekkoni carana Nabitta me nabau Korang, dega Korang. Iyanaro wettu sini tomatoa malebbi kengke hadere, wettunna mate Nabitta, engka ya Sayyidina Umar lo mangolo ko Abu Bakar. Makkeda Abu Bakar, pekko tu, kega pada ko yoki Korangnge. Makkeda, he, ini tidak pernah diperintahkan Nabi. Kalau sekarang bahasanya itu bid'ah. Bahasanya sekarang. De nengka naseng-nasengngi Nabitta itu. Makkeda Sayyidina Umar, pekkoni ko mega pakkapala Korang mate, mesa cappu aya'e. Makkeda Sayyidina Umar, ini adalah bid'ah hasanah. Makanja nasengngi, mega jana narekko de naipasipulung, pekkoni matu ko makkamate-mateangngi pakkapalae, mega ayat tedding, de nacocok. Maka pada waktu itulah diperintahkan tauwe maroki, oh, Korangnge, kendonoki. Ada yang menulis di palapa kurma, ada yang menulis di tulang-tulang onta, ada yang menulis di batu dan sebagainya. Nanti pada masa Utsman, nappa sipulungi iyaro lembarangnge upure yoki-yoki ro, menjadilah Mushaf Utsmani. Lembaran-lembaran yang dikumpulkan menjadi satu nanti pada masa Utsman. Jadi tabe, marejji memang tu narekko meloki makkeda, Nabitta de nakkeda baui Korangnge, de to to melo baui Korangnge, mawatang nasaba kondisi yang tidak sama. Dega Korang tu Nabitta, dega. Tapi mau gawe, justru sunnah hukumnya memuliakan Quran dengan mencium Quran. Itu di ko puraki mengaji, bahkan gurutta ro, deni lorengi palenna bawa Korangnge ko dega patadanna, bahkan dena wedding taro Korangnge, samana tu di matanre onrotta na Korangnge, musti selalu tempatnya tinggi. Al-Quran itu, cara memuliakan Quran. Nah, ini luar biasa. Ya. Nah, seterusnya. Ale malebbina Nabitta sini tomatoa malebbi kengke hadere. Puang Allah Ta'ala sendiri pakalebbi ajajiangenna. Ini sering kita dengar. Maga batena Puang Allah Ta'ala pakalebbi ajajiangenna Nabitta? Api yang ada di Paris menyala ratusan tahun, make tatuo, de napedde. Melo jaji Nabitta pedde ro api. Mega patu-patu sideppena Ka'bah itu langsung runtuh. Kenapa? Dimuliakan kelahirannya Rasulullah. Bahkan ada pasukan bergajah yang dipimpin oleh Raja Abraha waktu itu melo runtungi Ka'bah. Coba. Saya baca dalam kitab Sirah Nabawiyah, makkeda magi ro Abraha nami runtungi Ka'bah. Oh, ternyata masiriatiwi. De namelo mita te maroa okko tana Mekkah. Meloi palette iyaro oroae okko kamponna, Yaman. Jadi, nakennai siriati, jadi melo ruttui Ka'bah. Nah, nabawani pasukan bergajah. Melo ruttui Ka'bah. Apa yang terjadi? Nappai mangolo Ka'bah, datanglah alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Aga dega mitai Puang Allah Ta'ala bertindak pada pasukan bergajah. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? Wa arsala alaihim tairan ababil. Kiringngi manu-manu Puang Allah Ta'ala yaseng burung ababil. Wettukku mappesantreng, itanai gurutta, kede agaro yaseng burung ababil. Makkeda gurutta wettuero Doktor Andes Arifin Ali, itu yasengnge burung ababil, iya ko idi ko kampotta yasengngi manu-manu tampuri tetto. Idi tu ya nengka witai, Pak. Makketo-keto gare makko ko anu e, okko kajungnge. Inilah burung ababil pada makkatenniwi tekke tana. Tarmihim bihijarah min sijil. Nappa narempeki iyaro pasukan bergajah, pada akhirnya hancur seperti daun-daun yang dimakan ular. Mega hikmah ko, Pak. Tabe. Makkeda aja lalo tu riaseng alewe marease, nayallupai ase'ta. Iyaro Raja Abraha nasenni alena kuasa. Nasengngi de nagai ase'na. Elona meruttungi, iyaro melo ruttungi ga bolana Puang Allah Ta'ala. Makanya urampengi tauwe wenni okko Wajo makkeda namuji tu to mabbicara ipakanjaki toi. Aja naturi makkeda samanna degaga Puang Allah Ta'ala. De upagguruki ye. Seandainya engka anana tau podakki makkeda we accana ana tokko assikolangnge, alhamdulillah. Esso wenni tu kasi willau doang ko Puang Allah Ta'ala, cocok iyaro. Aja justru takkalupaki. Iya, accana ana tokko assikolangnge nasedding metto gaga ndi, nenena mopa tau macca metto. Iye, nenena mopa, ambo'na macca toi, anakna si macca si. Takkalupai ko Puang Allah Ta'ala tu makkero. Bahasanana paggellungi ko engka tanaiki makkeda we. Kanja naseta kede, de metto gaccau ka paggalung ko naseng di, tapi makkukkewe, kegani jago paggellungi, kegani. Kujagoni anu, muku makkukku di kede gabosi. Degaga, Pak. Iya. Saya kemana-mana, selalu permintaannya apa, Ustaz? Minta supaya nunno bosi. Ya, mudah-mudahan, insya Allah. Ya, saya tadi perjalanan ke sini, saya bermimpi hujan. Mudah-mudahan hujan akan dekat turun, insya Allah. Jadi, tabe, jadi tomotu to mabbicara musti pa ipasanre ku Puang Allah Ta'ala. Wih, madisini pale amureta nasede. Alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala kasi. Yanu barakka-barakkaki tu. Cocok. Ayo to makkeda cabana tania sanro yanu matai. Laba i, ai. Takkalupaki. Itu. Makanya agamata natoro maneng makkero. To majjanci bawang engka atorona. Insya Allah. Itu majjanciki. Tassalaki, astagfirullah. Itu engka laleng ringi Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Engka irita ro ajaib atau aneh-aneh, masya Allah. Pura mana pagguruangngi agamata, artinya apa? Tungke simata mappasanreki ko Puang Allah Ta'ala. Termasuk bismillah, itu luar biasa, Pak. Makanya setiap apa yang kita mau lakukan, diawalilah dengan bismillah. Artinya, dena kejadian narekko tania nasaba asenna Puang Allah Ta'ala. Ini dia lupa itu. Nah, seterusnya. Jadi, iya nange Ka'bah melo ruttungi alena Abraha iye, sampai tidak terjadi nasaba Puang Allah Ta'ala pakarajai, pakalebbii ajajangenna Nabitta. Iya. Seterusnya, iyanaro wettunna alena Nabitta jaji, namun sebelumnya, iyatu Nabitta, ambo'na yaseng Abdullah, indo'na yaseng Siti Aminah. Nappa itu kasi itampu Nabitta, mateni ambo'na. Duampulengngi tampuna Nabitta tu, mate lapong ambo. Iyanatu yampengngi wettunna jaji Nabitta, de kasi nulle mappasusui emma'na nasaba tuli massi nyawana yakko nariweni ana'na Siti Aminah, Massisi nyawana nakkeda, "We, jaji tongngi anakku degaga ambo'na." Terrisi, massi nyawana. Padahal disusuilah oleh Suwaibah. Nah, iyaro Suwaibah termasuk budak. Ya, budak Abu Lahab. Nah, iya siro Suwaibah, tidak lama kemudian, iyaro nenena Nabitta nalai appona. Niga senna nenena Nabitta? Abdul Muttalib. Jadi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Jadi biasa engka taneka makkeda, "Magi pesantren ta, Ustaz, niaseng Hasyimiyah?" Makkedaka, "Asenna nenena Nabitta." Yaregi makkedaka, "Itu Hasyimiyah, dari kata Hasyim termasuk alena pendiri NU." Iya. Wedding mato makkeda ero Hasyimiyah asenna ambokku. Iya, Lukman Hasyim. Jadi makkeda Hasyimiyah orang-orangnya Hasyim. Ya. Jadi, yale okko nenena, 2 taungngi monro ko nenena, mate si nenena kasi. Jadi 8 taunna umuru'na tu Nabitta, de'ni gaga ambo, de' gaga indo, de'ni gaga nene. Apa hikmah di balik ini? Termasuk hikmana makkedae bennengngero Nabitta maloppoi namacca nakko dan sampai seterusnya, tentu makkeda tau yampengngi macca Nabitta, ambo'na mopa. Ataukah wedding toi mancaji aggurang rokko idi makkeda iyaro tauwe de' namakkeda engkapi ambo'na indo'na wedding tuo. Iyanatu yampengngi nalarangi agamata, iyakko engka tau mate indo'na, ambo'na ga, de' naweddikki maratapi makkeda, "We, mateni ambo'ku, de' nagappanreka. We, mateni indo'ku, de' nagaga mampika." Tidak boleh. Ini namanya meratapi mayat. Ada buku yang saya baca itu, nigi-nigi mate indo'na, yare'gi mate ambo'na, naluru terri, makkeda de' nagappanreka, de' nagaga mampika, iyatu matu ambo'ta ipoppang yokko malaika'e matti ri kiburu'e. Nappa ipodang, makkeda, "He, idi'ga pale nassabari natuo ana'ta? De'ga mupodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala tu nassabari nengka yanre. Gangkanna mateki, samanna iko naseng panre anakmu, engkero anakmu terri, makkeda de' nagappanreka, de' nagammamppika." Makanya sampai Nabi mengatakan, "Laisa minna," tania ummakku to engkai pada-pada iye. Magai? "Man darabal hudud wa syakkal juyub." Naleppa-leppa alena. Ketu biasa te ko matiang itu. Naleppa-leppa alena makkasolang-solang. Ini tidak boleh, Pak. Samanna de' to siap terimai pappetotona Puang Allah Ta'ala. Yaregi nasope-sope pakenna. Yaregi gora-gora pada gorana to bongoe. Weh, mate tongenni anukku, mate tongenni kasina maja naka mate, makko bateku pa rumah sakit, upacenni ma rumah sakit, mate matongi. Ini tidak boleh. Sampai engka onroi mattakziah, de' nasewa ada massilessureng. Gara-gara aga? Tabe. Tami rumah sakit ambo'na, makkeda dottoro'e palisuni. Tapalisuni ambo'ta. Jadi iya lapong ana'e berunding, makkeda lapong daeng, okko bolae tabawa ambo', patterru. Tapi iya lapong adi'e, bersikap tegas toi, makkeda de', tabbulu macawe, okkona bolae paleppang. Ah, apa yang terjadi? Iya lapong ambo' pole rumah sakit, napaleppangi ko bolana ana'na ero maloloe. Matei koro. Matei, engkani daenna macai. Makkeda makkukue nasengnge, bennengnge naseng mupatterru ambo' lo bolae wedding jaji de'pa namate. Coba, sampai de' nasewa ada, saya diundang takziah, nelorengngi pallempu ero jama-jamangnge. Makkoniro, Pak, ko makurangngi pahangngi makkeda, segala yang terjadi termasuk amateangnge, itu elo ullena Puang Allah Ta'ala. Pura manenni tu caccata, Pak, mappammula tette namateatta, tette sikua ka mate. Essona kue, tanggal sikuae, okko tujunnae, akko sabana, semua sudah tercatat itu. Narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala supaya simata mangattaki. Apa bennengngi le polangngi tanggal amatena tauwe, Pak? Makkeda idi tosiko pita mate. Ai, namu ya bettato. I, engkana tu memewa ka wewana sigajang, apalagi mega bangkung ko kampungku ya. Bangkung masebe. Engkana tu memewa ka wewana to sigajang bana sapo kede. Magi je mu terus sigajang kayak de po mate se sapo engke tanggal mateku. Itulah hikmahnya narahasiakan Puang supaya berusaha kita. Makanya ko engka malasa berusaha ki. De to sino di ko engka malasa jamba-jambangi. Eh, sapo lo mar rumah sakit kede. Elona mani Puang Allah Ta'ala sapo agi-agi. Napammu mati nataro jamba-jambang. Lo poda memeni. Eh, apa engka tu makkukkuewe de nango kisengi majappi-jappi. Sampai engka menre ko YouTube, malani wae. Eh, mala wae. Wae, wae. Nappa makkeda, "Hei, Nabi tidak pernah mencontohkan seperti ini. Ambil air terus baca." Lawi tero video makkeda ka, "Di mitu lah kan Nabi tahu." Di mitu kan makkoro. Onro de naro nissengi makkeda age baca, makkeda wani. Itu. Iya, ko makkeda ki, Nabi tidak pernah mencontohkan seperti ini. Itu lah contohkan. Nabi tahu makkoro, Pak, iya, Nabi tadi akan. De. Sikanja'na air itu dibacakan ayat. Iya. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara." Allah turunkan Al-Quran sebagai apa? Asy-syifa, pabbura, Pak. Tadi saya sempat jelaskan, air itu kalau dibacakan Al-Quran, air itu bisa berubah reaksinya menjadi baik, bahkan bisa menjadi obat ketika selalu dibacakan Quran. Silakan coba, Pak. Iya. Makanya kongke gurutta. Iya. Alaki. Termasuk usaha itu, Bu. Tapi saya minta maaf ini sama gurutta. Iya lagi dikasih cundeki-cundeki, wiwi. Bener dia asal orang taruh Pak Japi wae. Iya, bener ini nak mak dengkasi. Kalalo pole kore aja no pole kampungna. Kak mage na sayyaro ambo na ustaz pensiun ni. Ina pura manre je lennye ni. Kak melo pole yaga na seme jappia wae, atur aja nasu. Weh, mana engka manaje naseng. Ina pura manre lennye ni ko boleh. Akkeda kak Pak jappia kan mamba ina sang agi-agi Pak, yang penting kita baca-bacangi. Jadi roti Pak bacani ya. Weh, siruntu kak ko senggol. Makkeda kamma ki mana ki stas lettu senggol. Yobbi to, Mak. Engka sibaku mubbi kai, pole nisseng engka maccarama koro kampung, na telepon sas, saya tunggu di senggol, minum-minum dulu jus. Lo, nak. Siruntu si ka ero nange ribu e. Nasala ustaz tatambe la sai. Hei, mage nasa turi monro si bola e. Maka peko diasengi nasahi. Iya ro pura malasaki turi massu-massu, mahuke lasana lessi, mage turi monro si bola e, turi monro mangerra bola e, di apa ji nattello. Coba na mangerra moi nattello. Itu ro pasti itu mau lebih ke hadir. Ini termasuk usaha kita bagus. Iya. Iya. Jadi, ya ko seumpamanya engka malasa, silakan berusaha. Wedding majjappi tauwe, Pak. Iya, selama ero majjappi ye, tidak bertentangan. Contoh, kata tu maderri makkedai, ina dia menre coppo na bulu e sappo, laba ko. Salah ni ko makkero. Yaregi makkedai, nenemu aji mampara ko. Mettani matena tuli makkampara mopa. Ina de mulau koro, makkoi we, malasa ko. Iya mi ko makkeda, oke, insyaallah. Bacani ambil air. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wala fis sama wa huwa samiul alim. Ini namanya doa lima bismillah. Tabacangi ruwe, insyaallah mabbarakka. Bisa mengobati penyakit. Lima bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahilladzi la yadurru. Seterusnya. Jadi dia itu berusaha tettekki. Makanja itu ku majjappiki. Iye, sampai-sampai engka tauwe siruntu ko rumah sakit. Makkedaka, niga to tama rumah sakit, Pak Haji, naseng appoe. Kak mage naseng cassoro semmenna, ina lebu kasso masemmenni. Jaji lo podangngero, Pak Haji. Makkedaka, iya biasa ko makko itu, najappimi tauwe. Eh? Iya tu yaseng no ise'na. Iya ko dottoro'e makkeda tipes. Eh? Iya ko idi ogie makkeda no ise'na. Iya ko Massepe, engka ko Massepe, Pak. Iya ko no ise'na anana'e, ai, najappiammi wae. Maderri lei ko tama bolana, iya pura ninung, insya Allah jokka. Iya. Ro? Wengkalingai nabaca-baca. Baca Quran mo nabaca, salawa. Itu. Makkeda mani hero nenena. Diji naseng sase de gari nawa diti majjappi naseng bapakna. Hai, manengka? Naseng de gari nengka najappi nabitta. Sennangki bapakna massu. Alaku magi de ni jappi-jappi naseng aseng sas de gari nengka najappi nabitta. Kaniga makkeda. Kani biasa tu naseng sas wengkali kani de gari nengka najappi nabitta laku. Iya tu nabitta de metto najappi. Apa tania ogi. Ogi imi tu makkeda jappi. Tapi kan nabitta arai. Aga naseng nabitta, "Iqra bihadza doa, bacakan doa ini." Idi ogi makkeda jappiangngi ye. Pada-pada mui. Nampe tu makkeda guru ko mabbicara ogi. Itu, iya ko nabitta makkeda bacakan doa ini, idi ogi makkeda ki, jappiangngi ye. Iya muatu. Make ga pajjappi na pagguru nabitta, Pak? Sampai engka pajjappi na pagguru nabitta makkeda, siapa yang bacakan doa ini dipastikan sembuh oleh Allah selama penyakitnya bukan yang membawa mati. Agero, Bismillahirrahmanirrahim. Salasa marrat, ketellu. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Napa? As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyaka. Yakko burane, cappa'na makkeda ayyashfiyaka. Napolo napajjappa ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko makkunrai ayyashfiyaki. Iya ko mabelai ayyashfiyaha, makkunrai. Burane ayyashfiyahu. Nah, makkedai penjelasanna, siapa yang sakit dibacakan doa ini yang dibacakan oleh Rasulullah, maka dipastikan disembuhkan oleh Allah selama penyakitnya bukan yang membawa mati. Bettuanna, iya ko tania to itu lasanna bawa mati, insya Allah napajjappa Puang Allah Ta'ala. Sampai makkeda Syekh Ali Jabir almarhum, iya ko engka tau muruntu malasa, namuitani tanra-tanranna engka amateangngi, kalau bisa jangan dibacakan jappi ini. Aja mubacani nasengngi. Magai? Siapa tau kasi monroi manrasa-rasa. Onro hiba'na ero pajjappiangngi napagguru nabitta, makkeda Syekh Ali Jabir, iya ko mitaki to malasa, namita masarere lasanna, makkeda, "Ih, wettu mani natajeng, aja namujappiangngi pajjappi." Makanya tu idi biasa majjappi-jappi, Pak, guru-guru tokki mita tau malasa. Aja kamma tau mate mujappi. Naseng te idi mpunoi. Apa pura meni jappi na mate. Nulli ka majjappi te ko lakkua biasa ro mettani. Sideppena pesantren ke desa loki je mita ambokku. Ya laona. Baraka-barakaki ni. Oi, sakalinna ele engka teleponna anakna. Nasa, "Ustaz, ini ji yunda mata sia." Hei, niga mate? Makkeda mani ro pattelepongnge, iyaro tajappi wenni. Lah. Lakku ditu, ayo naseng iya jappi na mate. Ai, monrinne ro, Pak, magguru ka. Aya sama guru, magguru ka mita tau malasa. Oh, ya ko makko iye, ai. Cawe ditu. Iya. Jadi, saya minta maaf. Jadi, tabe, wedding berusaha tolinoe narekko malasai dengan cara dua. Pertama, non medis, ijappi-jappi, yappalengngi wae, atau ka langsung isappu-sappu serre'na, atau ka langsung ijappi, atau diruqyah, boleh. Yang kedua, dengan cara medis, patamai rumah sakit. Boleh. Nah, iya mina masalah, malasa, masalah, narekko iyaro pajjappi taro, ada unsur kemusyrikan. Tapi selama tidak ada unsur kemusyrikan, ibacangi ayat, bahkan idi tomatoae, aja tamangingi jappi anakta, ambil air, bacakan 41 kali suratul Fatihah. Alaki wae, bacangi Fatihah 41 kali. Ko engka anakta rekeng tita makkedai, itu jadi betta-betta anakku, alai wae. Iya tapura massempajang subuh, alani wae. Bacangi suratul Fatihah 41 kali. Minta keberkahannya pada Allah. Seterusnya, yang kedua, iya ko meloki teddu anakta ko subuh elei, aja tateddui ko de tapura taseppu doccili kananna. Aga seppungengi? Ya ayyuhalladzina amanu sbiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Insya Allah Anda mendapatkan anakta bersabar dan patuh, tapi dena cocok yakko ciceng me seppu doccilinna. Yala pasara, apalagi makkukue bu e, melo manekki jettu mita anakta madeceng. Melo manekki mita anakta makanja. Naiya makkukue anak e upada memenni. Bu, itu tau matinro. Kalingai. Iya makkukue bu e, iya ko siddimi jurusu e pake mewe anak e, ai, napanrasaiki. Ena tania sembilan jurus. Dena cocok, Pak. Iya. Aserapa jurusu e pake, mulai anak e makkukue. Pekki asa sembilan jurus. Kegenero. Termasuk nappai tampu. Aja na topaja millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Jaji simatu aja topaja masseppu. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, inna anzalnahu. Bahkan nappa guru-guru tetu pesantren, kalau ada anak baru lahir, terus mau disusui ASI pertama, sebaiknya air susu pertama dibacakan, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun." Nappa dipasusu anak ASI pertama, maka insya Allah air susunya itu membawa berkah, membuat anak jadi sabar dan patuh. Iya ko matika mette to matoae. Pura si matu ero bu, de nangka mi okkoro. Termasuk bangi makanjalan itu, na ko bangi ko bunga jaji wi. Engka si makkukue nasai, de je nengka ne bangi tu Nabitta. Appona Nabitta nabangi, niga ero Hasan, niga bangi wi Nabitta. Engka runtu ini, kira-kira alena depa kasi naruntui. Jadi makanya ko magguruki, saya minta maaf ini, saya tidak menggurui, apalagi guru taro. Iya ko to magguru, de na cocok, ko ciddimi guru. De na cocok. Iya ko ciddimi guru, turiero. Iya ko makkeda sala, sala ni. Ko makkeda cocok, cocok ni. Sementara, wedding jaji engka naruntu iyaro, engka naruntu iya. Iya, makanya tu ko mega guru, contoh. Engka biasa podang makkeda, keki melo ustaz. Kak meka lo Makassar. Pada matu tanggal berapa itu ada undangan saya di Lapri. Undanganku maccarama ko Lapri, Lapri aja. Iya menurut matu lo matteru lo Makassar karena besoknya hari Ahad saya di Makassar di New Central. Pura loro. Nah, jadi patteru je kongka taneka makkeda, kenro ki melo ustaz kak, meka lo Makassar, kayak mapa le mula lo belokka. Jadi, aseng engka laleng belokka tama Soppe lettu Bulu Dua tama Makassar, kade. Pekko ji yaseng ke nampe itu makkeda aing tu ri Parepare mula. Kan alena tu ri Parepare minola. Jadi makkeda, iya ko belokka mula melo Makassar de mula tu lako jolo ji pakanjaki ji paringerrammu. Mana kade yaseng lettu nasa de, iya ko tu lo Makassar ustaz Parepare yola lako mo tami ma pak tu ri Parepare mi mula. Tapi ko iya seka, coba gare ole belokka, tama Soppe, lettu Bulu Dua, tama matoki Makassar. Nasangka ga pale lalang okoro, nampe makkeda ka ayu tu ri Parepare mula. Makkutoni tu pak to magguru makkukue, marommo ladde napau salai. Degaga dalelena. Samanna sedia mabangka itu mabbicara cedde, tidak ada dalil. Ui, pura maneng di karena baca bu, enak karena tidak ada dalil. Ini banyak sekarang, Pak. Saya minta maaf. Makanya di biasa kata neka makan kunci pelidu sasi tu bingung sedih. Tidak perlu bingung. Apalagi dia ko guru tekke. Engka mi inro makkutana ke. Makanya biasa po makkeda idi to Sengkangnge aga pura napau gurutta Saada, pendiri pondok pesantren As'adiyah. Akkatenni itu panrita itu, Pak. Iya ko loka Soppeng, upodangi te Soppeng, makkeda aja na taragi Soppeng, aga pura napau gurutta Kiai Haji Daud Ismail, panrita itu akkatenni masse'ni. Loka Parepare, upodangi te aga pura napau gurutta Kalipa Baja, akkatenni masse'ni itu. Okko Penrange, gurutta Jafar Sanusi, Sidrap Kali Sidenreng. Ini hampir sama pada maneng agguruanna iye tauwe. Panrita, de naterreangngi panritena rekko masalai, Pak. Makkedaki mitau kita maranaka, lebbi pa tau na panrite tamaranaka, aga to tu patete idi e, siaga to patete idi, Pak e. Iya panritae, nallami bassikkiri, liwa sarana. Idi sempajangnge, ella, de to masalah. Saya minta maaf. Makanya, iya nakanja'na ko engka peringatan Maulid. Iya. Pak engka to tu makkukue ko makkedaki siddimi guru. Siapa tahu gurunya ada yang salah, saya minta maaf ini. Nasaba namanya kan ustad. Kadang juga salah. Apa engka uruntu iya? Aga naseng ero sase, air kencing kucing itu tidak najis. Maka seddingi. Wete mecoki de najisi. Iyaro Puang Allah Ta'ala engka limanna. Nappa namanya iyaro engka lima. Issa mato makkeda yadullah. Ero, tapi yang dimaksud di situ bukan tangannya Allah. Betul-betul Allah punya tangan, tapi kekuasaanna Puang Allah Ta'ala. Allah turun dari langit ke langit seterusnya. Apa yang dimaksud di situ? Ya, sudah diisengi, bukan Allah yang turun, karena ketika kita mengatakan Allah turun seperti turunnya manusia, itu namanya pemahaman mujassimah, menyamakan Allah dengan makhluknya. Imam Syafi'i mengatakan itu kafir, itu musyrik. Iya nengka to pappada-pada Puang Allah Ta'ala, engka limanna, engka matanna, engka magana, saya minta maaf. Menurut sepengetahuan kami, laisa kamitslihi syai'un, yaitu Puang Allah Ta'ala berbeda dengan makhluknya. Nah, jadi insya Allah. Oleh karena itu tabe, lisuka pemeng, makkeda aserapa jurusu tapake tu anakta. Termasuk aja tapaja seppungi. Pura iyaro, de nangka miro. Patamai pesantren. Apalagi ko pesantren sekarang. Makkukkue tatterre-terre di mega. Idi meni pitte loki ka pakkapala korang, loki ka pakkitta gondolo. Alhamdulillah. Saya tabe, saya juga baru ketemu gurutta di sini. Maksudnya, waseng arunangi selo pakkita kada gurutta gaje iye. Alhamdulillah, pesantren kami Al Hasyimiyah mitra dengan pesantrennya gurutta di Parappe. Ya, jadi pesantrenta ro biasa makkapala korang menana e. Tapi alhamdulillah, engka santri naringi gurutta, nabawa lo massepe dua, iyanaro matu pak guru na makkitta gondolo. Apa de to tu nacocok ko napala korang anak na de disengi sakna. Ina tu namega anak 30 geso napala de niseng dio junnu e. 30 geso napala, kurang ajar, nasaba magai, tidak mengamalkan isi Al-Quran. Kenapa tidak diamalkan? Karena tidak tahu. Makanya alhamdulillah pesantrenta Massepe tabbuka di dua jurusan, tahfiz terus formal. Massikola magguru mappesantren, kitta gondolo. Nah, makanya guru taro makanja pa narekko napala 30 geso, nisseng to bettuangi, naamalkan ise'na, luar biasa. Iya ko makkoniro anakta, Bu, dena namareddingi sappara jama-jamang, jama-jamangnge nasappai. Inaro ponange denre koro makkeda, iya ko engka tau makkeda, "Aja mappappesantreng anakmu, aga name najama?" Apa? Tantangan aja tu ko mappesantreng, Pak. Termasuk ya biasa. Engka keluarga amure nasa, "Kepuja ladde mani indo'mu termi mappassikola, massikola agama, aga name mujama, de mancaji pegawai negeri." Engka lalo bali bolaku podangnga, lettu makkukkue wingngerang ero, yo siduppa lawi sekedia biasa podakka. Aga napodangnga, kenro ko massikola Lukemang, ada ko sanawiyah na selahai, ina tumbo sikola diga sambungenna. Napodangnga makkoro, Pak. Jadi makkeda kaiya ko diga sambungenna ipajai. Na iyaro ambo'ku, de nami passikola ka ko tena sikola agama. Puang Allah Ta'ala murusu na itu jama-jamang, yang penting massikola agama ki. Ikanna to tiro sai he de manci pegawai negeri. Alhamdulillah, Pak. Barakka'na sikola agamae. Tabe, de to mereka hukum motivasi ki. Saya diangkat jadi pegawai negeri tahun 2007, tidak melalui ujian. De lalo lo ujian, iya, Pak. Langsung kami kasangi pule. Apalagi? Alhamdulillah. Sudah empat kali menginjakkan kaki di tanah suci, semuanya anugerah. Ya, semua anugerah, anugerah gratis. Aga ero diminta mendampingi jamaah ke tanah suci, barakka'na sikola agama. Coba na diga sikola agama, napodangi telepon ke ustaz, minta tolong bisa ke ini didampingi jamaah umrah? Tentu makkeda kai de olo, ya, dega wisseng, dega wappu. Tapi engka mo cedde wisseng la, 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 la. Itu naro cedde la, tidak. Alhamdulillah. Iya ko makkeda jama-jamang, loi najinnaki jama-jamang, Pak, makkukkue. Iya, itenangi setette 10 ko. Aga sana kampong ro nangi. Hah? Soroe. Anu kemana kampung siapa aja Soro. Soroe, nappa lokkoe. Insya Allah sebentar sudah Isya di Malimpung. Wenni ko ka daerah Wajo. Jama-jama maneng rupa. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya ko loka masigi ko Massepe, biasa naruntu kai mana sih? Ih, mo bangi. Waktu ku mo perlu sanawiyah, Pak. Biccu mo, Pak, waktu je mau ke siapa aja biccu. Turi to bisuru ka ba. Iya ko teman apa pesantren biasa we, turi suru ka mappattarawe. Alhamdulillah. Iya ko jama-jama. Iya, jadi kaliru itu. Iya ro melo isappa, pekko carana ro wijae, naweddingi napakarajaki, napakalebbiki, bakka weddiki nantara tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Aja nengka mita na mau ke Pak SD, maccani mabbali-bali. Menre SMP, nabibiani. Menre SMA, napeddiriki. Mangukue napa? Saya minta maaf. Na yakin aku, nulleng kena pura ko napatanro-tanro wijai. Napaterri-terri wijai. Tidak itu waselena. Nana mangukue, Pak. Nah, termasuk sekarang ini keadaan masa digitalisasi, mesti yole ro keadaan itu mau kuat. Tapi harus dibarengi bagaimana anak ini kita ini. Coba masuk ke pesantren. Di pesantren tak boleh bawa HP. Pesantren taro, itu nomor tiga, polaki budi. Pesantren toko masepe, 600 sebbu nawaja anak siuleng, siddi kamara, tarennami anak-anak, tungke kamara engka WC-na, tungke kamara engka abbissanna, tungke kamara engka AC-na, 600 sebbu. Dena nakko nae. Tangi masigi ma AC, menre ko asramana ma AC, lima kapal AC itu. Alhamdulillah. Idi mani. Yakkuragai mani nana emang pekko carana macca. Harus kerjasama guru dengan ibu-ibu. Apa terus terang polaki, Pak, yako bicara pesantren, tau kemana rupana anakku tuh. Apa naseng itu mau tau pesantren bengkele. Jadi biasa apa guru-guru ada ku pakanjaki pengattamu, iya tu nana ku baru mega rupanna, engka diga lampunna, engka diga calagana, engka diga banna. Makkeda anggota kiaseng, kakak iya nengka nana de nulle patuju diga calagana itu. Iya, kadang ketoje cia lolo, ada ku diga banna. Engka to naseng dituri lori jauh, lolo kan, ada ku diga lampunna itu. Inde mutare lampunna pemasuk de itu berhasil. Jadi engka to matoa renreng appona dua. Engka apa ka ko lolo kantoro, tappa ya dupai wi, kada we ustaz engka appo ku, kak magai nasa. Cau ka ustaz, jadi mi ka petani pesantren. Lo pura mini maka ka iya cau to. Maka di magai daki, idi dua mi cauki. Idi ko maddatu we. Makanya di pesantren itu, Pak, kayaknya servis. Tapi saya kasih tahu guru-guru, yang dianggap berhasil, yang tidak baik dijadikan baik. Itu berhasil. Ya, kau engka bappa de televisi, televisi masola tama na makanja massu, berhasil itu. Ya, ko televisi sola na tama na tatami sola na. Dena hebat itu pas servis. Itu. Tapi ya, alhamdulillah pesantren ta khusus penghafal Quran. Engka namanya palette anakna. Mau ka kasih pindah anakku ustaz di pesantren ta? Kenapa dikasih pindah, Ibu? Nasaba aso so tedde lipakna. Aso so tedde sanalakna. Wajajunna. Anakku begitu juga di sini. Waktu nak mau Pak Allah kuang. Saya kepala sekolah dulu. Maka dekat begitu juga di sini, Bu. Nasa, oh, ada tau pencuri di sini. Kak, iya, buktinya ada hilang. Maka ada benar ibu. Diajar gaji anak-anak itu, Ustaz. Mencuri, kenapa dia ada pencuri di pesantren? Maka ada kamu, kenapa ibu bilang begitu? Tidak ada Ustaz itu mau ajar anak-anak jadi pencuri. Jadi kenapa boleh banyak pencuri? Lo poda sisengngi makkeda anak pencuri metto masuk. Makkeda si, maksudnya Ustaz, Kak, ada banyak orang itu, Pak, Bu, tidak natahu kalau dia mencuri. Tabe, Pak, bangsa nane ro pangitte kaduku, natanya kaduku, nah itu pancuri itu. Pangitte tello. Matanya tello itita. Pancuri itu. Mala gore-gore ko botting deni lawi. Pancuri, pancuri. Lebbi mi ko ya pudakki. Iya, lebbi mi ko ya pudakki, tena to kampungku. Itu. Tabe bute kali umur dua. Maderri ka mappabbotting nalaporo iko mena menre maccarama. Nasarampe-rampe ustaz gore-gorewe. Ka magi nasa taddoa je sapingi gere demi kenna. Amuji nasa pande lanya to lakui lari-lari tu gore-gore itu. Makanya beneku, Bu, tabe minta maaf. Itu merigo cerita ye, deceng mua. Iya beneku iya purani podang. Ako engka loki bottingngi nengka gaga narengngi tauwe ala gore-gore ala beppa aja talai. Makkeda ibu e, naring mukki. Cocok ni, iya ko melo marekki pulangi makkeda idi na manterai. Upodang makkoro, Pak, beneku. Makkeda pekko yasa kada kae, tillau motu matu, tajujung ni sibaki, kairo pakkampong de nissengi makkeda nalekki. Kere-kere, bene no sasi lagi kere-kere, hi, hi. Masa itu si dosa-dosa. Jadi pekko ni meka aja na tale. Ko melo na bawa muatu, na de tono makkeda itu gore-gore to bessu. Iya, saya minta maaf, Pak. Jasengngamme makkeda ko mabba maddakwah, namu ko boleh maddakwah tokka. Bare to pada beneku, ko lao ite bottingnge, tame lao, aja lalo ne di mappattajeng. Upana to makkoro, Pak, maga he. Iya, ko di mappattajeng, niga na teppu tauwe. Makkeda tauwe benenu sas mappattajeng. Padahal mega lengi mappattajeng ro. Lettu ukuru masih ka lisu, aja na ulo, aja na mulo. Musuh saya carana teh. Saya minta maaf, Pak. Makanya anak-anak kita juga ini jaga baik-baik. Tampi madeceng anakta, terutama apa? Jangan sering masukkan barang haram pada perutnya. Makkeda gurutta Sengkang, marejjingi pattuju anak-anak ri agamae, narekko wassele tu di anu harang ipatamaiyangi wattana. Saya minta maaf. Iya. Tapulangnge anakta, Bu, yang sekolah di pesantren, ko digaga di muna, lebih minrekki. Iya. Terus apa? Koko jarang pesantren itu tidak ada pencuri. Sampai di Allakkuang dulu, saya kepala sekolah, mengusuli gurue. Makkeda gurue, "Ustaz, to melo makkibua kanting kejujuran." Lo poda memeng aku pakanjaki pengatam. Kayak taruh jolo coba-coba. Siminggu mina paja, apa megangi lenya, inanya monroe. Di pesantren ini, Pak, sampai diberhentikan kanting kejujuran. Aja lalu bicara, no. Mega rupana anak tamu tu. Tapi engka naro usaha, narekko yulle ni patama anak pesantren ini, Pak. Yakin ki, iyaro jama-jamanna, Puangnge pa murusui. Ipakanjaki mappattujunna, ibalingi gurunna mampi, iya kokko bolata, tale sara anakta, iya kokko pesantren issenna gurue. Inter insyaallah. Tapi salah itu, ya ko idi turi lettu pesantren turi ice, ice, ice pute ni, lisu lo bolae na boloi binsing, malollo si. Tapammo kaba bacaku. Iye, nappa ni, Bu, iyaro perlu yala sara. Engka matu anakta, nappaki malasa massini nyawana. Esenna madangi, engkana pampi-ampi pattujuki, baca ma la ilaha illallah. Baca la ilaha illallah, yaregi nabacangi surah Yasin. Itu, Pak. De naga pada-pada asaroa tomatoa, narekko engka wijanna tuli male sara pakalebbi tomatoanna, nappa malasa liwa sarana. Engka to kejadian, Pak. Malasa nindoe nasamarejji jo jamangnge, mate nindoe de nasale jama-jamanna. Kenapa? Karena jauh dari agama. Saya minta maaf. Iya. Tapi yako mappahang agama anak itu, Pak, insya Allah, iya maneng no yakkate lettu seri mundinna Puang Allah Ta'ala. Engka milo doangki, tabe, saya tidak tidur sebelum membacakan Fatihah pada gurutta Ki Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Amo matekko ka, Pak, lettu bolae. De uliwu, mo tette do lettu, mo tette tellu. De uliwu ko de upura baca Fatihah gurutta. Yang kedua, sininna guru-gurukku, ubaca to Fatihah nappa ka matinro. Yang ketiga, pimpinan pesantren saya dulu waktu pesantren, Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, ubaca to Fatihah nappa ka liwu. Termasuk ambokku, alhamdulillah. Lima kali saya baca Fatihah baru tidur. Setelah itu, saya doakan, tidak tidur sebelum mendoakan orang tua, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." De uliwu, Pak, bahkan setiap kali saya berdoa, merasa berdosa ka sedding. Narekko liwu ka watinro na de napura welo doang atau matoae. Jangankan bobo tidur, setiap kali saya berdoa, saya usahakan baca doa untuk orang tua. Maga tasedding idi tomatoae, baja sangadie, nappaki malasang kana geppa mampiki, madangi engka pattujuki, mateki engka anakta simata millo doangki, iyanatu tomatoa paling saro tuo ri lebo'na tanae. Tania tu kongka anak macam bahasa Inggris, namo idi nabalu to. Macam matematika, ih, namo idi nakalasiat to. Tapi kalau anak-anak dekat dengan agama, tidak dilarang. Silakan pintar bahasa Inggris, tapi hebat di agama, maka bahasa Inggrisnya bisa berberkah. Macam matematika, tapi natoppoki sekolah agama, insya Allah. Makanya inilah pentingnya pesantren, Bos sekalian. Dan tidak perlu ragu saya sampaikan. Banyak menteri, termasuk guru kita, profesor, doktor, yang menteri agama sekarang. Itu alumni pesantren As'adiyah. Menteri agama, Pak. Aga pi? Mancaji polisi. Engka anak gurukku massikola ko pesantrengnge, mancaji polisi, mancaji tentara, mattenganga mappa ape lo ko pesantrengnge, tappengke lalo ko tentara e. Lo podangi anak ko mappa ape dah kue, ko lihat itu tentara yang lewat. Kira kenapa saka biasa galecce wettanna ero, tasseleng na, engka gurutta ka wettunna massikola. Alhamdulillah, mancaji tentara, Pak. Iya, jadi itu pesantrengnge, meloki mancaji aga. De'ga yaseng, Pak, mangkue. Mancaji polisi wedding, mancaji tentara wedding. Insya Allah. Aja melo ko mancaji ustaz. Mancaji pabbaca doang, nappa ni. Oleh karena itu, tabe sini teman-teman bikin gadere. Sebagai kesimpulan peringatan Maulid ini. Loni mai yacciori Nabitta. Agani yacciori? Nomor siddi, ibadana. Magi ibadana Nabitta? Sempajang lima waktu jangan ditinggalkan. Salat-salat sunat usahakan. Salat wajib di masjid, salat sunat di rumah. Itulah Nabi. Yang kedua, accioriwi ampe kedona Nabitta. Maga ampe kedona Nabitta? Khuluquhul Quran. Ampe kedona Nabitta engka kolanna Korangnge. Yang ketiga, accioriwi appassibuanna Nabitta, ketauhidanna, degaga weddingngi sompa selainna ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Ta'ala, taddampengika. Saya juga minta maaf kepada gurutta, jangan sampai ada penyampaian saya tidak sesuai. Oleh karena itu, sekali lagi saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.